Лааппыты кэлэр буоллаҕа дии. Онно устатанна түһүү. Хайта ууга, ууга хаалга кэтэргэ аас дьон барыта пиэрмэҕэ онно тутанна. Онтон кутуу хаппыты кэлэр. Кутуу учууталлардыын мин да бары маанымсыйан аны кэтэргэ тутан этэллэр. Үксүүнэ көрөҕүн да Итини баҕас билиэхэ кэлэн ааһар. Дьолтой сүрдээх эрбэттэр аата. Уолаттардаах үчүгэй. Оһуобай. Оһуобай. Убаастабыллаах Арааса тыырсан ылар баҕа. Хототто кэлэриҥ ыраах. Бу буоллаҕына олорбут турдаҕа дэтти бу Аттыы киэҥ буолуо. Ынатах ол кинилэр аттыыллар бу кыһыл олоххо биэрбэттэр. Итинэн хочокко быһа тахсар уоллаах этэ. Онон били сэриигэ сылдьар уолун нуорпа бурдугун сүгэн кэлэр. Кэһэхтээх. Мин онно батыга сылдьабын. Эһэм эрэйдээх өтөҕө олох былыргылыы сахалар тутуулара барыта баар. Кыбыыта, дала, аны хаһаата, бүтэй хаһаа, аны өссө өстүктээх, уулаах атыыта маар, туспа эмиэ күрүөлээх. Наһаа да элбэх күрүөнү тутталлар эбит. Ол онно хайын ынахтарын онно аһата ыыта кэбиһэр маарга оттоох онно сылдьаллар биир ынаҕа ким диэн этэйдэ төһөрөөр умнабын ааттаах туох диэти хоруйбуттаах этим ол ынаҕа өттүгү тосту түһэн кэбиспит. Дьэ, уларыйар да буолар эбит таах ити. Дьэ, нохоо уларыйар эбит. Уларыйан бокуйдаах. Кырдьыбатах от буолла, онон манна ампаардара диэн, сэргэлэрэ диэн уонна таҥа эһэм ааҕаллар Онно мин кэлэ сылдьар буоллум. Уонна таҥас ыйыыр аркылара уон оҕус тиитинэн икки баҕанаҕа туруорбуттара таҥастарын таһааран ыйаан халкылатар этилэр. Ити һэрии иннинээҕи дьыала бу. Отутус. Һэрии кэнниттэн кытта биэс сылларга манна олорон бүтэһигэ оннук биэс сыллар буолуохтаахтар. Дьэ бу онно бу баар диэн олох Биэс сыллар буоллаҕына ити туох диэтэй кэлин туппут дьиэлэрэ буолуо Бу кэлиҥҥи дьиэ буолла. Эһэм аах дьиэлэрэ көтүллүбүт сурахтааҕа. Тугу туруорбах этэ да? Ампаар. Туох ампаар дьиэ. Оччоҕо хантан эрэ аҕалбыттар? Аҕалбыттар, туппуттар. Ферма дьиэтэ туттахтар. Оннук баатын ала. Дьэ, олох өй-мөттөҕүттэ. Окко көннөрү көрөкөр, күөхтэйдик көрөбүн. Манна хаттах олорбуттары. Дьэ, хубу эҥээргэ хаттаан дэһин. Аманан бу диэки күөлбэҕэ. Итинэн чугас этэ. Аны маастаах буолуохтаах этэ өттүгэр. Өртүк. Ону итиннэ киирэннэр Үлэлэрэ мэччийэр. Ол маарыҥын диэн омооно көстүбэт буолчу. Итиннэ ол аһаҕас курдук баар, онно баар буолуон. Ол буолан сөптүө. Оччоҕо өтөх бу түөлбэҕэ баар буолуо сөп. Бу бу киһи бу тириигэр кэлэн туттахтар буолуон эбит. Мантан ол өтөхтөн чугас буолар итиннэ ыллыгынан тахсан барарбыт. Ханна эрэ барар ааттык быһыылаах тутуохтук. Дьуурка билэрэ буолуо үчүгэйдик. Ким дии? Дьууруй билэрэ буолуо үчүгэйдик. Төрүөҕүттэ иһдибит. Кэлин туох уларыйыылар буолбуттарын сырдаттан диэтилэр. Ата бу бу тутуу баар бу Бу харай. Инни харай. Маар баар буолан ыттымын. Это офутур Ата ата бу дьэ мин мин билиэхпиттэн ба. Ото бу туох хотоннорунан Бу туох тиэтэпсиллэрите бу балаан харай это мен манна тардыа хорааччы. Бу биле ким это хыбаахаба. Бу хас сыллар ити бу Мана хандаран паар баар буолааччы. Ол дьэкэ хайар дьэкэ баар буолааччы. Ото бу хотонунна очоттон маннык этэ дуо? Оҕо хайдахтыбыт. Ити ол ампаардара даҕаны көтүллүү буолуо. Ө көтүллэн бол. Ханаран паар баар буолааччы ханнара. Ити хата ол эте ол ити этен аппаара бу. Ампаар Паар баар буолааччы. Оннук пиэ буолааччы. Дьэ тоҕо уларыйыы чобуоҥааргата уома Ото бу да хин хин теген хоҕотурдаа тоҕо. Маны отар биах баар буола курааччы. Уҥуорга таалы синньээби курт матта көссүүтэ. Это хириҥ уларыйар уларыйар. Уҥуорга хотуга этэ буолла. Билэр аадабыт тоҕо Бээ быппах иһэҕин дуо? Ээ быппах. Икки хас. Умелое руководство надо. Да, аны кини Дьэ, хахаҕа былыр-былыргыттан туох диэн, хантан хааннааххын, кимтэн кииннээххин, туох дойдуттан тууралааххын, хайалаастан айдарыылааххын диэн ыйытык баар. Дьэ, бу таһаамай били куруук ахтар эһэҥ олоҕо буоллаҕа дии. Манна оҕо сааһыҥ ааспыта. Онон дьэ билэр дьонуҥ манна иһин тоһоҕотоҕун олорботохторо буолуохтаах. Эһэҥҥитин аһаттыгыт Баар дуо? буоллахтара. Аһатты буолбаа. Били куруук кэпсиир бочуута баҕатынна чугас баар эбит. Ол туһунан дьон билэр, ол оҕо ахсаҥҥын кэпсии түһэрин буоллар. Дьэ, аамай бастаан төрөөбүт сирбиттэн аҕалыҥ. Уркуулук сир эбит дии. Уруккуттан да байбан. Туох? Киһилээх кэлин буолта буолуо дии. Кэлин буолта. Оннук буолуо. Киһилээх көтөрдөөх эрэ. Ону буолла тоҕо эрэ боотулуулар оноҕоччуттар эбит ити. Эһэм аах киһилээхтэр оноҕоччут хол туһугар испиэккэ сылдьаллар. Ону бу киһилээх күөл тугун-ханныгын, ханан баарын, төһө улаханын, киэҥин, хас киһилээх баарын, үс киһилээх дииллэр этэ. Ону хайа киһилээххэ мин дьонум олорбуттарын бу Байбал Байбалабыс Өлөксүйэп билэр. Кини билигин бас филиаллара. Аны буолла төрөөбүт дьиэм кини тиэргэнигэр киллэриллэн үйэтийэн турар тыына олох эмэҕирэн, иҥнэн киһи кытта иһит буолбута ырааппыт буолуохтаах этэ. Ону буолла эр биллэн саҥа иһиккэ көһөн билиҥҥэ диэри турар. Онон мин дьоллоох киһибин. Ол тоҕо диэн дьон бөҕө төрдүлэрин-уустарын кэпсииллэр. Онно төрөөбүппүт, манна төрөөбүппүт, эһэбит дьиэтэ онно туран мин төрөөбүт дьиэм онно баар игин диэн барытын кэпсииллэр. Мин оннук кэпсиирим суох. Арай ураҕанан иһиттэхпинэ ханна эрэ көспүт үһү Уркулукка уонна ону Сылгы көрө сиригэр илдьибит, ол баара туһуааты биллибэт дииллэр дьэ. Онон буолла суох, мин өтөҕүм оннун да булар кыаҕым суох диэммин. Анан ыһыктаах Олох төрдө ууһа уох киһи курдук буолааһынабын. Ол куһаҕан. Дьонтон буоллаҕына бу Байбалы истэн улахан Өйдөөх, кэҕэн киһи билэр-көрөр, эйэҕэс-сайаҕас, уус тыллаах эҥин диэннэр дьэ түлүппүөнүн ыламмын кэпсэппитим олох киһим наһаа үчүгэй киһи эбит. Барытын олох көҥөммөтө, өһүргэммэтэ. Атын дьон оннооҕор туораттан өһүргэнэллэр эбит. Тиитэп Баһылай диэн биир аймахтаах өссө оруйуоттан түлүппүөннээбит. Бу ол кини дьиэ былдьаһаары сылдьар дуо? Киһилээхтэр дьэ ол ханна улахан тутуулаахтар этэй? Игин диир эбит. Дьон истэн мааммын хомойор буолла. Мин дьиэ былдьаспат киһи буолла. Туох ити дьиэни ким былдьаһыан сөбүй? Бу көрбүт дьоннор табаарыстарым олороллор. Ону ити көрбүппүтүгэр үөрүүлээхпит. Ону Боотулуттан баран бу аныгы тэрилинэн хаартыскаҕа олох үчүгэйдик маһын сааһыгын көстөр гына инниттэн кэнниттэн бэрэмэнэлэрин иһин бүтүннүү көрөн көрдөрөр гына үйэтитэн кэбиһиэххэ баар этэ. Итини история буолла. Барыта үһүгэннэн үлэлэммит. Бу Байбал туоһулуур. Уонна былыргы тутууга Ахтыллан. Сүгэннэн үлэлэммит, тутуллубут дьиэ баара биллибэт. Манна да суох буолла. Өссө өрөспүүбүлүкэ үрдүгэр да баара туһуаата. Ол аты былыргы кырдьаҕас сытыы буолла. Төһө даҕаны ол алыс уһун үйэлээх буолбатаҕын иһин. Манан билигин мин дьэ төрөөбүт дьиэлээхпин диэн. Төрөөбүт сирим баар диэн. Төрөөбүт нэһилиэгим баар диэн Ола киһи тэҥэ киһи курдук сананабын. Онно үтүөлээх бу Байбал олорор. Маны киниэхэ махтанабын. Уонна холобура ол түмэл, биһирэм тыл түмэлэ ханна эмэ хаһан эрэ тэриллэр буоллаҕына онно үйэтийэн хаалыахтаах. Бу Байбал мэтириэтэ кини туһунан манна төрөөбүтэ бачча сыллаахха оннук киһи маннык киһи диэн эмиэ уһуруллуохтаах. Олох ким үтүөлээх бүтүннүүтэ онно киириэхтээх, ким да умнуллуохтаах. Бу ыһыддьар дьон, бу көмөлөһөр дьон бүтүннүү манна хаалаллар, хаартыскаҕа, киинэҕэ уһуллан, ону көрөннөр эмиэ уһуруйуохтара дии саныыбын. Чаатына история диэн ол буолар. Дьиҥнээх история дии. Хас биирдии киһи история. Аны Төрөөбүтүм эмиэ остуоруйалаах. Сэбиэскэй кэмҥэ 1936 сыллаахха төрөөбүппүн буолан баран, былыргылыы, сахалыы төрөөбүппүн. Ол аата тугуй диэтэххэ, дьахтар хатыҥ, ачаахтаах хатыҥ маһы бурдук балаҕан иһигэр анньан кэбиһэллэр. Икки ачааҕы уонна хатыҥ маһы туорайдыы быраҕаллар. Онтон тардыһан, тобуктаан туран төрүүр эбит. Мин ийэбин оннук төрөппүттэр. Онон дьиҥнээх сахалыы төрөөбүт киһибин диэн эмиэ киэн туттабын. Балыыһаҕа ханна тыал ытааран иҥин төрөөһүн буолбатах. Ону биир оҕо бырааһа баар. Дьокуускайга дьахтар ууһаттан төрүттээх улахан билиилээх быраас эмээхсиммин кытта бииргэ үөрэммиттэр университекка. Ол дьэ кэпсээппин дьиктиргээн бөҕө буолан хос-хос туоһулаһар этэ. Уонна ол да дьиҥнээх төрөөһүн диэн ол буолуохтаах оҕоҕо оччотооҕу травмаҥ диэн суох буолуо. Ол билигин буолла наһаа травмаланаллар. Ол ити мэдиссиинэ төрөтүүтэ оҕоҕо дьахтарга ыараханы үөскэтэр. Моһоллоох диэбитэ. Уонна оттон ханна тириэппитин билбэппин, туох да уларыйыы хамсааһын тахсыбат. Баар ыстатыйа суруйбута буолуо. Ол хааллаҕа. Биир нууччалыы төрөппүттэрин төрөтө тураллар. Ити боппуруоһу мин ийэбиттэн ыйытан турабын. Ол былыр оннук төрүүллэр этэ диэн ол ийэм кэпсээбитэ, биһиэм оннук төрөөбүт эбиппит. Ону буолла бу аныгылыы төрүү ыарахана диэн ити быраастар төрөтөллөр ыарахана диэн дьахтар сытан эрэн олох били нуучалыы беспомощно буола хаалар эбит. Бэйэтэ кыаҕа хонтуруоллаабат. Кыаҕа суох буола хаалар. Оттон бэйэтэ төрүүр буоллаҕына дьэ дьиҥнээх былыргылыы ол олох барытын хонтуруоллаан. Хаахтыыр тэҥэ диэн ааттааччылар. Түллэр бочуотти. Түллэр. Түллэр эҥин. Өссө билигин ол киэлитинэн төрөппөттөр хайа баттааман ньулбай такие сыраба диэн билигин уоту үксүн ыллыбыт. Ону эти төрөөһүнүм дьиҥинэн эмиэ дьиҥнээх хахалыы диэммин оттон эмиэ үөрэбин диэтим. Оттон аны эмиэ буккаастаах буккаас кэлэр. Ол 36 сыллаахха Кэнтиктэн Кэнтик аҕабыта Кэриим аҕабыта кэлбит. Кэриим диэн кэрийэн оҕолору үрэхтиир. Ол кэлбитин истэн ити киһилээххэ олорон Сатыҥҥа буоллаҕа дии оскуола. Майба. Оскуола Хатыҥҥа. Хатыҥҥа. Ол Хатыҥҥа тиийэн көс эбитэ төһөтү. Оннук курдук. Онно дьэ илдьэн ити борускуону, киһилээх оба борускуону, ола чугас аймах. Бүтэһик кэриимэҕэ Биир ыал бүтэһик биир тиэргэҥҥэ олорор да аҕалыы уоллуу. Ол хос эһэм киһилээх Киргиэлэйэ алта муннуктаах дьиэлээҕэ эбитэ үһү. Эмиэ былыргылыы. Дьэ онно баар ол. Даже көрдөрүөхпүт. Дьэ ол оннун Хубу-хубу одуулаах. Дьэ ону киинэҕэ түһэрэр киһи үчүгэй да буолуо этэ. Мин кэпсээним ньыһымыйа буолбут. Туох баара диэн этиэхтэрин сөп. Ыйытар этим. Киһи Туох итэҕэйбэт. дьиктитэй бу маннык туталлар эбит дуу диэн. Ол мин 48-9 сыллаахха эбитэ дуу көрөммүн көрдөхпүнэ онно олорбот буолбуттар этэ. Кирилэдээх ол биһиги дьиэбитигэр Өнтөрөйдөөх дьиэлэригэр олороллор этэ. Ол иннинэ иччитэх турар этэ. Ол быйыл эргэрэн ууллаары гынна диэннэр хайдах да көспүттэр этэ. Онно киллэрэн көрдөрбүттэрэ. Ол кыра оҕо тугу улахана өйдөөхпүнэ дьиэ турар намыһах ыһын быһыылаах этэ. Онтун билигин били баҕанатын өтөрдө уолаҕаһа баар. Уонна били маннык пирамида туох аҕыс муннуктаах олоҕо баар. Периметр ол дьол бос олох чуоккай баар. Дьэ ол чуоккай баара дьэ үчүгэй дьэ. Ону мин специально оҕонньоттоох дуулааммын мин ону көрбөтөх буолла. Тоттуу диэн туоһулаһар этим. Бу туох дьикти тутуута бу манныкка былыр олорбуттар эбит дуу диэн. Ээ дьонно итинник тутуу баар этэ ити киһилээхтэр кэннэрэ. Дьэ киһи эрэ буолларгын ону кулукка да болдьох боотулуу дьонунан олоруҥ ордук бигэ буоллахтаах. Бу даҕаны өр гынан баран кэлиэ Ону уһулларан үйэтитэр киһи. Итинник тутуу олох аҕыйах буолуо. Боотулууга иһиллибэтэ. Ол чэрэ эрэ билигин. Байбал бэйэтэ да куоракка сылдьар куруук. Оо, ох. Быччыбаккын да. Онон дьэ Тууһии барыахпын оннук ону дьэ илдьэн уонча оҕону сүрэхтэппиттэр. Онно мооччуруктар уоллара ыгын диир буолар этэ. Миисэ. Хайалара ээ Миисэ буолуо 36 сыллаахтык. Это Чугаһынааҕы сылы эрдэ да төрөөбүтү иһин биир үрэхтииллэр эбит. Хаста хаста аны урут үрэхтэммэтэх буолла. Эһэ Миисэ. Ээ, ол Миисэ буолуо кытты. Үрэхтэппиттэр. Уонна кимнээх кимнээх эрэ диэн ийэм этэр этэ. Олор оҕолор этэ. Ону өйбөр туппат буоллаам. Билбэт дьоммун. Моойторуктар эрэ диэн ону өйдөөн хаалбыт. Моойторуктары билэр буоламмын. Ааттарынан бу уолаттара үөрэнэллэр, ону моойторук уола, моойторук уола диэн этэллэр. Лука, ким Миисэ уонна ким этэ биирэ Луканы кытта Миисэ диэн баар, Байбал диэн баар. Байбал, Байбал. Биир моойторук баар этэ дочо. Лука, Байбал уонна Миисэ. Уонна Баһылай диэн эһэтэрээкин. Ол эмиэ моойторук. Отой никрәддәлән иттибэтэхтэрэ тотой Кими? Отой бичкан өлбүттэр бу. Кыратыгар да. А кыратыгар боо. Байбал библиотека бэһэ биир хырдык киһи баара дии. Ити да. Ким де? Отой тим ол маатыругун вакы чии А, кыра ула. Ити ба ким аппанааһын уола. Ити Маатырук бэйэтин уола. Оттуу уола. Майтурук аппанаас. Баллырый. Баллырый хидде хороҕолор адди. Хороҕолор. Итинтиң. О мисе быраата, бииргэ төрөөбүт быраата. Эдэр киһи. Эдэр боҕо биһиттен элэҕэ. Ити кыра уоллара чоҥ. Ити кыра уоллара. Ааны диэн кыыс баар. Маҥнай баттыбар соҕус турарын дьыалайдаабатаҕым. Билбэт дьонум диир буолла. Онон мээнэ көрөн кэбиспитим. Кини көрөн биллэҕэ дии. Билэм. Онтон дьэ бии тохтоон туохха эрэ бу тураммын көрбүтүм арай мооччуруктар хыдьааннара быһыылаах. Онон Валерийкин да диэтим. Ону ээхтэтэ. Хороттон кэлбит. Ол күн бээһэ. Онон кэпсэттибит ээ. Хатыҥынан хоннорбут киһи буолла. Ону мин ол бу көрө түһээт билбэт киһи буолла. Онтон дьэ төрөөн төрүөм да өссө төрүү иликпин эбит. Дьонум арахсан хаалаллар. Мин түөрт ыйдаах хатырыттахпына. Ол төрүөтэ диэн өттө эмиэ хаһаайыстыба сыһыаннаах туһугар таанах сөптөөх быһыы быһыылаах. Ийэм былыргылыы иитиилээх бытаан өҥүн олом нүһэр чиҥ киһи эппит тыла биир, этириэс, уларыппат, санаабыт санаата кытаанах. Булгуруйбат. Ону аҕам дьэ эдэр киһи буолла. 19-таах ийэм мин төрүүрбэ сүүрбэлээх. 19-таах сүүрбэлээх дьон холбоспуттар мин ийэм сүүрбэ биирдээх төрөөбүт эбит. Дьону киһилээххэ олорон тэһийбэт бу эдэр киһи, ытыы баҕайы киһи. Дьэ оройуоҥҥа ээ туох нэһилиэккэ киирэ хаалар. Оттон Дабыыты кытта булсар, ийэм аймаҕа кытта. Дабыыты билэргэ бу Киргиэлэйэп сэрии бэтэрээнэ. Ону булсаннар хостуорга госторг диэн буолла. Онно саһаан охсорго кэпсэтэннэр ый буола аҕалар бу киһи. Сотору кэлиэм диэбит киһи. Дьэ да аны эбэм, ийэм ийэтэ ыалдьан киһини билбэт буолан ыппыта ый буолбут. Ол тухары дьэ отун-маһын хат дьахтар бэйэтэ булунан мас кэрдэн охторон ону быһан дьэ тиэйэн аҕалан кэччийэн оччото элбиигин диэ суох кэччийэн оһоҕоттон балта хастаабыта кыра улахан көмө буолбат быһыылаах Марина аны сурдьа ити Суркуулукка баран үөрэнэр кыра уол Ньукулай сүүрбэ түөрт сыллаах төрүөх. Онон оччо 12-лээн уол буолар. Дьахтар кыынньан олорор буолла. Сүтэн хаалар бу ханна сылдьар кини ыал аҕата буолан баран маннык ыарахан кэммит этэ. Дьэ аҕам үөрэ көтө тиэр буола кини бургу тиэркэйэн сүрдээх буолла. Кыайбыт хоппут Хамнастаннаҕа дии. Хаччы булбут кии буола тиэр буолла киһиргэнэн. Ону ийэм үчүгэй баҕатык чаайдаппыт. Онтон утуйар таҥаһын түүрэн сыарҕатыгар таһааран Ура! кэбиспит. Тыһаҕа сэнньэлээх үһү. Ону иһиэтэн таһааран сыарҕатын кутуругар баайан кэбиспит. Дьэ Бүөтүр уонна бар диэбит. Маннык киһи наада суох биһиэхэ. Ыал аҕата дьиэтигэр олоруохтаах, сүөһүлээх. Ыал буолуо суохпут дии. Онон маннык буоларбыт табыллыа суох. Биһиги тулаайахтар этибит, оттон онон ол кэриҥмитинэн билигин да олордубут, оннук олорон көрүөхпүт. Дьэ бэйэҥ сылдьаргына сырыт диэн буолла. Дьэ хоһуйар буолла чачайан наһаа таптаан хордонон туран ылбыт киһи бөҕөннөн кэпсэтиннэрэн онтон бүтэһигэр сурук бөҕөнү суруйар үөн аҕам ийэм аахпат буолла үөрээ суох онтон таайынан киирбит күрүөһэтэ тайыла дьэ сүрдээх дьэ уордаах курдук киһи этэ бу оҕото хаҥарар игиннии кытаанах киһи. Дьонон кэпсэтиннэрэ. Ийэбин, ийэм ата таайын ытыктыы үөрэммит киһи буолла. Ийэтин хурдьа, бииргэ төрөөбүттэр. Онон киниэхэ тойон олох. Ол хайда буола сылдьан, ол Хабырыыса уолугар уолун сирэр эн ыраахтааҕы уолугар эргэ тахсаабыт булгуччу таҕыс. Диэн күркүйдээх кэбиһэн тахсыбыт. Киһи тэринэ сылдьаллар. Ол гына маа киһитэ олорпох түбэспит. Инньэ гынан үүрэн кэбиһэр. Онон оҕордук тулаайах киһи буолан сылдьан холкуоска киирэбит. Бэттэх оноҕоччукка ол киирэммит Көтөх диэҥҥэ олорбут. Ким билэрий көтөҕү? Олох кыра иһир буолуохтаах. Көтөх диэн элбэх ыал олорботох Оноҕоччукка кыһыл олох сирэ буолуохтаах ото Томтортон чугас буолуо. Балдьаан диэки уотаа буолуо. Томтортон чугас буолуо. Ньукулай Баар үһү. Баар диэтэ. Туох да өтөҕүгүн онно буолан. Кыра кыра баҕайы иһиттэ. Ээ. Сис күөлэ диир. Ээ, кыра буолуо. Ол онтон сылдьан үөрэммит Ньукулай Боотулууга. Ол бэһискэ гын үөрэнэр быһыылаах. Төрдүстэ саҕалаабытыт бэһистэн да. Кини ыраах ир буолуохтаах. Ол Томтортон төһө буолуой? Ыраах буоллаҕа. Ити дьоннор өссө бу мундуну иһииллэрэ буолла. Ити диэки ууран кэбисэрэ. Онон туох ол көтөх диэн улах кыараҕас сиргэ Күһүн кэлэн уйдаҕына бэт олорбуттар. мунду буолуо Оны эбит. өйдүүбүн. Уйдаҕына Таайым үөһүттэ бэт туруо мунду. Ити күһүн дьоһуобай буолуо. Дьэ ону дьаҕарааппыйа кинигэтин мин ымсыыран дьэ ону былдьаһан эрэйдиирэ эбиппин. Ойуута үчүгэй эбээт, сыта үчүгэй эбээт. Дьэ ол бу атлас ити ойуута боҕо аны буолла биир киһи бу төгүрүгү тула түөрт киһи ойуута баар. Кини таһыгар. Ону дьэ үөһээҥҥи киһи хааман иһэрэ сөп, уһуллубат. Онтон бу төгүрүккэ бу ойоҕоһугар икки ойоҕоһугар икки киһи быһын биир туруору сылдьар курдук сылдьаллар. Хайдах уһуллубаттарый диэн. Аны биир киһи таҥнары сылдьар эрээри эмиэ хааман иһэр. Ону дьэ дьиктиргээммин ону мээрилээн тахсабын. Бу тоҕо охтубаттарый диэн. Ээ, бу иһир диир. Иһир ону улахан ону охтубаттар игин диэн быһаара сатыыр мин олох өйдөөбөппүн. Таҥнарытаха кыра хаалыахтаахпын Бүтэһигэр таракаан ити сылдьар буолар тэтиэт түгэр охтубат диир. Инньэ дии буолан баран мин мин биир таракаан курдук сылдьыахпын билэбин быһыылааҕа. Олох итэҕэйбэппин өйдөөбөппүн. Аны хаахыматтаах эбит. Дьэ ол атыгар ымсыырабын мин. Туруорунар ким эрэ үөрэппитэ буолуо, бэйэтэ бэйэтин кытта оонньуурга. Дьикти баҕайы оччотооҕу баар эбит, ону Боотулууга ким да тугу да ахтыбат. Ол ыһылларга бу киһи хаахымакка үөрэппитэ эҥин диэн суох, ким да үөрэппитэ биллибэт. Оччотооҕу сурунаал эҥин диэн кэлбэтэ буолуо бука. Хантан, хантан билэн ол кини үөрэнэ. Дьон үһүгүн оонньоппот эбиппин мин. Ону тугун оонньуу олордоҕуна кыыһа туттараммын атых хап гынна быдьаан ылабын. Ону ыксаан оройго тап гыннарар. Ону Кыһыраан. өһүргэнэммин ытаабаппын имби ат ньаҕа ыдьар буолар. Ону быдьаан ылар тубутуо диэн. Оҕордук гынар этим, аттааһым эрэйдээ, эрэйдээ. Ону биир да билэр киһи уһуох, бииргэ үөскээбит дьоно бары уһуохтар. Өлбүттэр эдьиийэ да уһуох, эдьиийдэрэ уһуохтар. Аны бииргэ үөрэммит уолаттара уһуохтар. Ким да уһуох, ким да билэр киһи уһуох. Оннук. Оттон туран туохха дьэ араас түгэни көтүтэбин. Детдомҥа киирэбин биирдэ эрэ 43 сыллаахха диэн. Уонна Бүлүүгэ аҕабар олоробун. Дьэ киһи олоҕо диэн буккуура элбэх. Ону дьоммун холбооттоох сылдьыбыттаахпын. 41 сыллаахха эбэтэр 2 сыллаахха 41-гэ быһыылаах. Аҕам хоруйан муҥнанар эбит биир. Ол иннинэ Биир дьахтар ыла сылдьыбыт, иккиһин ыла сылдьыбыт, онтон табыллыбатах. Биир оҕо хаалбыт биир дьахтартан. Онтугата оҕолонон өлөн хаалбыт. Инньэ гынан бу дойдуга сатаммат эбиппин диэн атах балар баран хаалла. Бүлүүгэ киирэн олохсуйар. Ону эһэм сэрии буолбутугар Бу аҕалаах оҕолор эн тулаайах ырытыннарыма, улахан сэрии турда быһыылаах, бу сэрии хаһан бүтэрэ биллибэт. Таах хоргуйан өлүөҥ, холкуос эйигин олох көрүө суоҕа, бу сүөһү кутуругар бааллаҥҥын, оҕоҕун даҕаны өлөрүөҥ, аһатыахтара суоҕа. Онон аҕалаах оҕолор аҕалара киллэр, биһиги. Эдьигээн быыһыгар тиийэ тыаҕа тыалыы барыахпыт. Тыаҕа туох да буолбат дьоммут балаакканнан олорон айахпытыгар булунан аһыахпыт диэн. Куобаҕа да, тииги да тугу барыта сии дьон буолар. Онон биһиги төһө да уһаатаҕына өлбөт дьоммут диэн. Хабырыыса инньэ дииллэр. Онон ол тугу оҕолору киллэр диэн. Бэйэҥ эмиэ киир онно олор диэн. Дьэ ону истэн үс хонугу болдьообутугар бэлэм олорор туох туга кэлиэтэ таҥаспыт эрэ буолуо. Ону киһини кэпсэппит, киллэрэ Бүлүүгэ киллэрэр киһини бэйэм төлүөм диэбит соболоҥу эн онно тугу да биэрбэххин. Киирбиппит аҕабыт хассын сарсыарда хунтаартаары олорор эбит. Үлэтинэн. Ону биһи буолла хаалан хаалабыт. Кунтаартаабыты кэннэ аны ис тиибэ туох дизентерия булар хааннаах ыттарын үһүөн ыалдьан хаалабыт. Нэлээппэлэргэ тиэллэти буллун убайаа. Ону арай ый буоламмаа кэлбитэ дьоно уорҕан тэлэх тэллэх дьоно. Ону көрөн саллар бу эдэр киһи. Уонна тохтообокко баран эмтии биэксэли булан ыйыппыт бу хайда буолар дьон этэ. Ону дьахтар тыына хараарбыт дьахтар этэр манна хаалла даҕаны уһаабат өлөр диэн. Онон тыаҕа таһаар, онно үүтү-хаары истэҕинэ баар бэттэх халыйаа диэн, баҕар диэн. Ото оҕолор киллиэхтэрэ хааллыннар диэбит. Дьэ гынан биһигилэри хаалларамаан оруобуна муода хабырыллата ити ким убайа били Борукуоппайа Кириил убайа бииргэ төрөөбүт муода хабырыллата диэн. Киирэ сылдьар эбит, онно харчы төлөөн, онон ыытан кэбиһэр ийэбин. Дьэ мин били аҕабар талаһан, ийэбин үттэ аҕытаассыйалаан, үлэлэппэххэ муҥнаан сылдьыбыт киһи, дьэ ийэбин хайыһаммын ытаан харылаан, массаары бөҕөбүн, пахай ону нэлээрбэ Аата маннык кубуйаал уонна уга бобо тута хамнаабат гына тутаалара. Билбэт буол үөрээ уох киһи. Онно босхо ыытан баран атааны хатаата даҕаны хайаата бүтэр буолла. Онно хоккуту сылдьаммын мин баар дөбөҥнүк уоскуйуом этэ. Онно тыыным хаатта олом арааһа ууммуппун ду хайаабыппын ду үттү мөхсөн дэлби харылаан тугу өйдөөбөппүн уонна. Оннук эрэ буола турарбын өйдүүбүн. Аанньа буолуо дьэ. Олох сүрэҕим онно хайтыбыт буолуохтаах эмиэ. Олох сүрдээх буолла киһи ийэтин хайыһара аһынара диэн да ийэтиттэн арахсары бу ыалдьа сытар дьахтары туруоран ыытар буолла кыһын. Онон аҕабар хаалабыт, оттон сайыныгар эһэм хахаары киллэрэн таһаарар дуу, киһиннэн ылларар диэтэ. Ылларар, мин хаалан хаалабын. Ол сылдьан аҕам аны хаана баран дьэ көрдөрбүтүн эһэллик буолбуккун диэн дуу, Дьокуускайга бэрт түргэнник Кыһыл санаторийга ыыталлар. Кыһыл Якутия. Онно ыыталлар, мин ханна да хаалар сирэ суох буола түһэр буолла. Инньэ гынан дьоҥҥо быраҕар. Туттаран кэбиһэр. Дьэ үчүгэй матараастаах, өннөөх, тиит, тиит табаар биэтэстээх, тастаах матараас, ыһыкты, хуорхан эҥин барыта үчүгэй баҕайы. Онтугум манааммын олоробун, оҕолор мэниктэрэ бөҕөтө, манна элбэх баҕайы орон турар, дьэ сүүрэккэлэһии, мин оронум үрдүнэн иҥин дьастаҥалаллар уонна наһаа саҥа уол, саҥа уол дииллэр бары. Ону наһаа абааһы көрөбүн. Инньэ гынан били таҥаспыт тэпсибэтиннэр диэн оронум икки өттүнэн удьу илиибинэн хаххалыы сатаан туора тайана олороохтуубун. Индивидуалист оҕотон үөскээбит оҕо. Олох кинилэри кытта оонньоон барбах киһи буолла. Чуоккай бу. Ола ханаарҕаан бөҕөбүн дьэ, ола өлөөрү олоробун. Курдук. Аҥаардас бээтэрэ. Маныырбыттан иҥниэхтэрэ дьоло. Үттү тэпсэ сылдьаллар. Оттон туохтаатым таҥаһым уох буола хаалла. Ыллылар уонна куһаҕан таҥас биэрдэхтэрэ диэн туох таҥаһын. Аны биир кэмҥэ бэс быттаах бээһинэн төгүрүөккэ тигитэлээн биэрдилэр оҕолорго уонна хатырык уутугар уганнар өҥнүүллэр, хоҥор өҥнөнөр. Үчүгэй баҕайы. Ханнык да таҥас суох дьоно буоллахпыт. Оо, онно ымсыыран миигин матаран кэбистилэр. Дьэ, доҕор, остуол ыксатынан эркиҥҥэ бу ыскамыайка турар. Дьэ, онно умса сытаммын, дьэ, дуоһуйуохпар дьэ ытаах күҥкүрэттим ээ. Туох да ыла ийэбин саныырым бөҕө, ийэбэр сылдьарым буолла маннык буолуом дуо эҥин диэн дьэ арааһы бары саныыр эбиппин. Өйүм онно дьэ тиллэн кэллэ. Ытаама, хата, хата үчүгэйэ диэн ким даҕаны ааттаабат. Наадыйбатта. Мин ытыырбар ким да кыаллыбат. Кыаллыбатта. Дьэ баҕара астына таа. Дьэ онон сэниэм бүтэн уурайтаам диэн. Чааның тахса. Кыан ытыыр кыаһуох буола аламмын уурайтаам. Аны биирдэ түөлэтэ иттилэр. Биир мааһына дьахтара уонна бу тарбаҕа туора ыйдыбыта буола кус куобах уоһун курдук тарбахтаах. Ол илдьэ барда баспытааталлара үөрээтэ уһуга буолуо. Арай киирэммит өрүскэ Махсыынап Коля диэн кубаҕай баҕайы хоргуйан өлөөрү сылдьар оҕо буолуо уоллуун табаарыстаһаммыт оонньоотубут. Аны ууннан ысыһабыт оҕолорго көҕүйэн. Ууну быттык ыһыахтата. Оттубут наһаа үчүгэй оонньуур эбит олох. Ээ, тугу да билбэххэ дьэ күҥҥүн-дьылгын умнан туран оонньуубун. Ол сылдьан арай атаҕым түөрэ бара хаалла. Өрө күөрэс гына түстэ. Миэхэ бэриниэ били толкун өрө көтөҕөн ылбыт быһыылаах. Инньэ гынна даҕаны дьэ үөһэ тахсабын, оттон аллара бурдук аа-дьуо түһэбин. Олох дьаакыр курдук. Таймаҥнааһын иҥин диэ суох. Көннөрү түһэбин. Оттон атаҕым бу туохха кумахха тиийдэ даҕаны эмиэ күөрэйэн тахсабын. Хортик иккитэ күөрэттим, үһүспэр өйбү сүтэрдим быһыылаах. Ити күн киһи ыксаатаҕына, өлөөрү ыксаатаҕына кытарар дииллэр. Олох кинигэ да суруйаллар, олох дьиҥнээх, дьиҥнээх суруйаллар, билэн суруйаллар. Олох күнүм кытаран хаалла. Бүтэһигэр көрөн хааллым. Уонна ийэми ханы, ийэм эрэйдээх дии саныыбын. Аны киһи ийэтин умнубат буолар эбит. Аҕам туһунан олох да санаабат. Эһэм да туһунан, эбэм да туһунан туох да санаабат. Ийэбин санаатым дьэ. Оо дьэ. Онтон биирдэ өйдөммүтүм, арай биир киһи бу тиэрэ көтөҕөн турар. Оччотооҕу умса тутар диэни билбэттэр эбит быһыыта. Ол оҕо ууга түстэ диэн хаһыытаабыттарыгар биир бааспар үлэһитэ үөһэ тахсан таҥна туран ол ыстаанын ыстааныттан бааспарын ылан быраҕан баран ойон киирэн таһаарбыт үһү. Барахсаны. Хайдах булан таһаарбыта буолуо, бэттэх оҕо сииккэрин буолуо. Уу боҕон иһэн иһэн баа кыайан испэт буолан хааллаам дии. Аанньа булута. Дьону тахсыбытым турар үгүс кыах суох быйа түһэрбитэ уубун таһаарбатах буоллаҕа дии. Ол дэлби барыах курдук иһим олох куртаҕым иҥин. Өлө сыстык тыыным хааттан олох кыайан хааттарбат ону дьэ үттүүрэн дьэ үөһэ таһаарар. Били дьоммутугар тыыра үрдүк буолла биһиэхэ. Дьэ бу нуучча дьахтара мин олох мин уонна иһим дэлби бараахына кыайан хаампакка хор боҕуннан дьэ тахсаммын дьоҥҥо киирбиппитэ устуруойдатта. Олох киирээт ааҥҥа устуруойдатта. Оттон миигин муутук дьэ сүүспэр лобуойдаан оло дөйүтэ сыһар. Дьахтар мөҕөр, бөҕө. Туох дьаһаҥарайын мин билбэтим да буолуо мөҕөр уонна ол тобуойдуур улахан буодьахтар. Ол бэйэтэ буруйдаах хаала хаалар уонна үөһэ хаалан баран биһигини ыытар кэбиһэр кыра оҕолору. Ол киһи уа буоллар өлөр буоллахпыт. Икки буоланнар өрүс ортотугар киирэн тиэрэ түһэ-түһэ эҥин-эҥин буолан дьаһыйдаллар төттөрү-таары харбаан ууһут дьоннор эбит. Оннук аны туран биирдэ хаартыскаҕа түстүлэр. Оо дьэ мин онно ымсыыран бөҕөбүн. Таҥаһым куһаҕана тугу уоппускатыгар сылдьыбыт баспытаатар кэлбитэ дуу. Миигин билиммэт быһыылаах олох чугаһаппат. Туруорбат онно хаартыскаҕа түһэрбэт. Хоһум оҕолорун кытта түһээри гынар буолла, кыра оҕолор. Ону үүрэн таһаарда олох. Саҕабыттан ылан таһаарда быһыылаах олох. Ону мин эмиэ ытыы-ытыыбын ити аан тугунан күлүүс угарынан, хайаҕаһынан көрө-көрөбүн ытыыбын. Наһаа баҕарабын, бу ийэбэр ыытыам этэ дии саныыбын. Хаартыска диэни ханна көрбүтүм буолла, ол оҕолор кэпсээбиттэрэ дии. Ол хаартыска суох. Ону кырдьык кэлин даҕаны бэрт сытыытык өйдөөбүтүм. Дьэ 50 сылыгар 80 сыллаахха бара сылдьыбытым ыҥырбыттарыгар. Тиийбитим альбомнаахтар, ону арыйталаан били ыппыт, онно олорбут кэмминэн көрдөхпүнэ кыра оҕолор ньыычыгыраһан тураллар. Ону көрөммүн уу хаманна мин баар буолуохтаатым, ханна эрэ туруом этэ диэн ытамньыйдым. Күөмэйим иһин бобуллан олох хараам уута кэллэ. Наһаа хомойдум бу атаҕастабылта. Онно били баспытаатал дьахтар баар, сааһырбыт. Бааһырбыт, мин олох дорооболоспотум даҕаны, билиһин билсибэтим даҕаны олох абааһы көрдүм оҕо ордук эбит киһи кыра да оҕо олох санаата кытаанах буолар эбит олох бырастыы Уонна оҕо өһүөмньү буолар. Өһүөмньү өһүөмньү эбиппин олох Итээлэхтээх оҕо кыра оҕону туохтур. Атаҕастан Уонна ийэтигэр умнубат. эбит. Хайа да. Аманна мен туруом Билигин эмиэ этэ Ону Биирдэ оҕону билбэппин. Умна кэбиспиппин. Ол гынан баран Ол чүөчэниҥин өйдөөтө да? Эһэ хаттан өйдүү билбэт бу хас оҕону кырдьыбыт манна 80 сыллаахха Еһомуттан тахсар түөртүөн биэһүнчэ барар. Бэйэ кинини ти нэлээрбэ бүтүр диэтиҥ дуо? Нэлээрбэ испиттиэн диэн. Испиттиэн да. Мин буолла Уйбаан диэн өйдүүр этим. Оттон кэлин истибитим Испирдиэн диэн. Тоҕо быллыан Испирдиэнэ быллыан убайа. Быллыан убайа Нэлээрбэ Бүөтүр диэн. Бүөтүр. Ол мин эмээххилим эһэтэ уолум уола Михаил Бөтүрүөбүс диэн. Михаила диэн. Михаила диэн. Тоҕо диэтилэр лаҥхалар, төрдүлэрэ маҥаастар. Улахан уола Михаила диэтэ, онтон Уйбаан диэн Вот Уйбаан диэн ол Михаила быраата ол Эдьигээҥҥэ балыксыт киһи ууга түһэр. Ол Уйбаан онтон Болуодьа диэн тыыҥа көҕөрөн Ол миинэги милииссийэлээбит ол муҥнаах ыал буолбата кэлин ыарыһах буолан ол Михайлаахха олорон биһиги ыал буолбуппут кэннэ өлбүтэ. Оннук уонна эмээхсинэ хабатайтаммыт оччугуй баҕайы эмээхсин этэ. Ээ иннэ диир эти ол Харыйалаах диэҥҥэ баран оттууллар этэ. Ол Адьыаҥа Адьыаҥа өлбүт ол Уйбаан диэн арыспаанты кини. Испидиэнэп диэн. Испидиэнэптэр фамилиялара. Оттон эн туоххун кэпсээбэтиҥ дии хитэри били сүрэхтэнии туһуна. Чаһыйа баран иһиэххэ итинник. Оттон ол туох сүрэхтэнии сүрэхтээбит да онно аҕабыт эппит үһү Ото чинчилээн көрөр эбит сүрэхтээн оҕону. Баар ууга бар табыллыбата ыарыһах ыһын оҕобун. Ону бу һытыах оҕо кэлбит диэн. Онон уһун үйэлээх буолуо киниэ улахан архангел аатын биэрдим диэбит. Биэрэбин диэбит. Улахан аанньал, архангел улахан аанньаллар баһылыктара Михаил диэн ааты биэрэбин диэбит. Олох хаха оҕонньоро бар, нуучча ырайдаах, нуучча ити бааһынай Баһылай эһэтэ. Олох нууччалыы ырайдаах киһи. Ол кырматта кэртиккэ олорбут киһи хаха буолла. Хахалыы кэпсэтэ, хахалыы аҥара. Ол дьэ бүтэһик кырыым диэн. Оннук, ону сүрэхтэммиппин. Ол сүрэҕим сылдьыбыта туһуга олох өйдөөбөппүн. Сүрэх биэрэллэр быһыылаах сүрэхтээбит оҕолоругар. Билигин биир сүрэх сылдьар да ол кимиэнэ буоларын билбэт буолан кэппэппин уонна сахамсыйаммын бу эрдьигэттэр сиилиэхтэрэ туоратыахтара Туора диэн туоратыахтара диэн туора диэн таарыахтара Уонна дьоҥҥо таарыахтара, суруйуохтара гын буолла. Хахамсыйар, хахамсыйар. Хаха итэҕэлин иһин барытын араҥаччылар уонна бэйэтэ оннук буола сылдьар диэхтэрэ. Аны таҥара дьиэтигэр сылдьан били ааппынан ким да Михаил Архангел күлүгэ эҥин баар буолар дуу хотугайдааты. Ону эҥин билээри эҥин гынар буолбуппун бу кырдьан бараммын. Уонна баар араҥаччылыы этэ дии. Көрдөстөххө аата бэриллибит киһитигэр. Ону дьэ бу балар иэтэтэр буоллахтара. Өссө өттөөх тыллаахтар бааллар тэристэр игин. Инньэ гынаммын ол сүрэхтэммит мин билигин эмиэ ханыыр курдук буолла. Урут онтубун кэпсээбэт да этим абааһы көрөммүн. Оттума сүрэхтэ ити ити ону маны суруйалларынан сүрдээх дии. Таҥараҕа үҥэннэр игин үтүөрэн хаалаллар игин ол бу барыта үчүгэй тахсан тиэкэлэр игин. Биир күн турак да кэтэн кээһэ бүттэҕэ дии. Дьэ туораан хааллыбыт туораабакка баран иһиэххэйин. Аны дьонтон детдомҥа сылдьабын оҕордук. Биирдэ арай Оҕолор эрэйдээхтэр дьэ наһаа үчүгэйи ыраланаллар бары. Аҕам лүөччүк, эҥин диэн, танкист диэн эҥин дьэ бары кэпсииллэр. Түөрэ сүрдээх дьон оҕолоро буолаллар. Ээ, тулаайах оҕолор. Оттон эһэлэрэ эбэлэрэ кэлэллэр дьэ халыбыраһан халха баҕайы дьоннор олох кубархай хааннаах олох уоруйах хаалбыт дьоннор били инбэлиит дьиэтиттэн кэлэллэр сайын оҕолорун сиэннэрин көрөөрү көрөн бараары бу аһаабакка хас чаас айаннаан муҥнанан кэлэллэрэ биллибэт тайахтааҕын дьэ наһаа да оҕоҕо сиэҥҥэ ылларар буолаллар эбит бу дьон олох эрэйдээхтэр итиччэ буолуохтара диэн ол кэлэн Ааҥҥа тураллар бу, бэттэх ааспаттар, олорботтор. Ону олордор култуурагын диэ суох быһыылаах. Киллэрэллэр таах даҕаны, кииримэҥ диэбэттэр. Ону оҕолор муҥнаахтар эмиэ хаба сүүрэн тиийбэттэр. Бу эһэлэригэр, эбэлэригэр тураллар көннөрү. Дьону көрөн астына сорохторо да өссө тугу эрэ кэһиилээх буолаллар быһыылаах. Хампыат оҕото аҕалаллара туох да били бэссэр астарыттан уураннар аҕалаллар быһыылаах. Онтон турбахтаан баран мараахтыыллар. Туох баар баар суох таҥастарын таҥналлар быһыылаах уһун баҕайы ырбаахылаах онча туох маанымсыйбыт буолаллар олох тырытта сылдьар уох буолар этэ. Ордук онтон дьэ биирдэ туохха ыралана олордубут халаан хоһох иннигэр оттуллан турар аана аһаҕас манна ыскамыайканы тардан баран дьэ олоробут. Ким тугу барытын кэпсиирэ көҥүл. Дьэ ыралана кэпсээһин наар үчүгэйи. Киэҥ куйаары эрдэ олоробут. Оттон арай тас аан тыаһа иһилиннэ. Бу бу биһиги олорорбут хаала курдук. Оттон бурдук аан тахсар көйдүөргэ тастан киирэр көйдүөр. Ол аанынан бардахпына дьэ манна киирэр аан. Ол аанынан арай эһэм урууката уостаах үтүлүгэ быган киирдэ. Онтон бэйэтэ киирдэ. Дьэ ол эһэм диэтим даҕаны оҕо быыһыттан ойон турдум. Уонна ол аанынан дьэ сүүрдүм. Ай тахсыбытым кирдик эһэм киирэн турар. Хараҥа буолла таһыттан киирбит түннүк ыгын дөссө баара түһүаады. Күүлэт турар халгын ачыкылаах буолан маҥан кыайан көрбөххө турар. Мин манна Мүкээлэ Өлөксүөйэп Мүкээлэ диэн сиэннэ аатым ээ. Баар дуо диэн ыйытар. Ол үөһэннэн көрө турар. Ээ оҕолор бу манна бу турист курдук тураллар уонна ытыы оҕолор бу чугас соҕус тураллар. Мин буолла эһэбэр баран да турабын. Туох да диэн этиэхпин даҕаны тутуохпун даҕаны билбэппин. Ону эһээ бу турабын диэн көрдүм, хаҥам олох иһиллибэтэ. Ону иккиэн ыйпытыгар, оҕоҥ ити турар, ити турар диэн ыйдылар. Көмөлөһөллөр. Онуоха эһэм һыллыыр да уох, кууһар да уох, көтөҕөн ылар да уох, директорым ханна олорор диэн ый диэт буолла. Оттон директорым бу манна бүөрүнэн аанна, онон баар. Ону ыйбыппар дьэ киирдэ мин куттанаммын эһэм кэнниттэн кутуруктаһан дьэ киирдим. Ол киирбитим утары олорор туох эрэ сурук үлэлээх быһыылаах ол детдом дириэктэрэ. Хаһан да көрбөт этибит, оҕолорго бара сылдьыбат игин. Ити хантыы уоппуйа диэн дьиҥинэн аймаҕым эбит. Ол гынан баран оччотооҕуга уруурҕаабатах туох да диэн бу оҕону үчүгэйдик көрүҥ диэн атаҕастаамаҥ диэн этии суох эбит. Кэлин бу ити кыымҥа эҥин үлэлии сырыттахпына билэн дьэ онно билсэр этэ. Ону мин эмиэ сүрэхпэр тута сылдьар эбиппин хом санаабын. Дьэ киирбиппит олорор, ону эһэм дорооболосто быһыылаах. Дьиҥинэн олох билсэллэр буолла, аймахтыы дьоннор, тылгынылар. Бу дьахтар улахамсык эбит, дьиҥинэн. Ол эһэбэр ото илэмэ-халама түһэн туран иҥин кэлиэхтээбитэ буолуо, дорооболоһон. Хайа хабырыйса кэллиҥ бүгүн дьэ, уох. Дьэ ону эһэм тиийэн этэ эттэ, бу оҕону мин ыла кэллим диэн. Ийэтин дэбиэринэһэ бу баар диэн. Кумаахы ылан биэрэр, бэйэтэ ааҕан билбэт. Ким ким туох уруу билбит биэрбитин хайдах өҥнөөх төһө улахан дуу, кыра дуу кумааҕыны биэрбитин онон билэн барытын ааттыы-ааттыы туттарар. Ону биири илдьэн биэрбитин ааҕан бүттэҕинэ, оннугар төннөн тиийэн туран баран эмиэ баран эмиэ туттарар. Оннук үс хас кумааҕыны туттарда. Дьол уһуна бөҕө мин санаабар түргэнник бара сатыыбын. Оттон туох дьэ көҥүллүүр буолла быһыылаах. Мин буолла дьоло көҥүллээбэтэҕинэ даҕаны эһэбин кытта булгуччу бассыам диэммин дьокко туруктаан ыла кэнниттэн тутуһан бассар санаалаахпын. Көрөн баран хаалбат санаалаахпын. Оттон дьэ барарбыт буолла, көҥүл буол баар Аны таҥаһым суох. Саас муус устар ый. 15-э туханныбыт. Ону дьэ мин ону абааһы көрдүм. Бу уһунун көрдөөтөхтөрө. Миэхэ онньууска да көстүбэт, хаатыҥка да көстүбэт, бэргэһэ да суох, хон да суох. Ыстааннара да туга биллибэт. Бу көннөрү комбинезон диэти Аны туох лүөччүктэр бэргэһэлэрин курдук бэргэһэ сыыһа чараас хаттах. Дьэ нэһиилэ дьэ булан биэрдилэр. Ол ыскааптарын хаһаллар, хайыыллар. Бу быычыкаан оҕо атаҕар сөп буолар эриллэр онньууска таҥаһа суох. Дьэ дьаабы. Дьэ онтон тахсыы буолла. Дьэ үөрэ көтөн ыла эһэм инньэ киирэ астына көрө-көрөбүн айаннастым дьэ. Кугаайабыскайдар диэн бааһынай дьоно бааллар эбит, ити уола иэнэ бааллар куоракка. Ол олорго түһэр эбит. Кугаайабыскай ойоҕо эһэм балта эбит аймаҕынан. Онно били атын аһатан үс хоннубут ханна хоннубут. Кыра баҕайы кыараҕас дьиэлээхтэр быһыылаах. Дьонтон бардыбыт, маҥааһынан барар эбиппит, кэлэр эбиппит манна. Маҕаһынан кэлэбит, арай күөлгэ киирдэхпитинэ ыраах быычыкаан дьиэлэр көстөллөр. Мин били таһырдьа тахсыбатаҕым быданнаабы киһи онон ыраахтан туох оччоон көстөрүн иһин билбэт ырааххайбын. Ол дьэ кыра да дьиэлэр итиннэ хайдах олороллоро буолуой диибин уонна ити дьиэҕэ киирбэтэх киһи хоммоппут буоллар тэллэхпит батыа Таба тэллэхтээх эһэ. Ол батыаһыа дьэ оттон олох ханааргыыта. Онтон дьэ тиийдэхпит мин бит тэллэх батар буолла хайата дьиэ. Дьэ ону билбэт эбиппин мин. Киһи ити айылҕаҕа сылдьыбатах, ону-маны көрбөтөх киһи тугу да билбэт буолар эбит. Ыраах чугаһын. Оттон дьэ Арай биирдэ киэһэлик оҕус биир дьиэҕэ кэллибит. Манна аҕалан дьиэ оҕоһор аҕаламмат тохтотон ыйытар бу там бу дьиэни билэҕин дуо ханна кэллибит диэн. Көрө сатаан баран тугу да билбэтим мин. Уһуох диэтим. Ону эппэтэ. Дьиэҕэ киирдибит. Киирбиппит биир кыыс лэппиэскэ буһара сылдьар. Улахан кыыс, биир улахан боҕойу ыт сытар. Оттон куттанабын. Ыты да көрбөтөх киһи этэр билиигэ сылдьарым тухары. Оттон хойутуу соҕус дьара биир эмээхсин сыыгынаа киирдэ аа-дьуо ахан кырдьаҕас эмээхсин. Кэнниттэн дьэ биир кып-кыһыл ырайдаабы кутуруктаах көрдө чэбитии баҕарахтаах дьэ көрүстүбэ быраатым эбит хахаан муҥнаах дьэ үөрүү бөҕө быһыылаах убайгын аҕалабаттагын диэн тахсар этэ оттон дьэ эбэм эбит ол кыыс буоллаҕына сэрии саҕана дьоно хоргуйан өлбүт бэйэтэ төгүрүк тулаайах сүүрэн хаалбыт кыыһы Тоһуурап кыыһа диэни ииттибиттэр аһынаннар. Онтулара киһи хараҕа буолбут. Бу гынан баран ити тыла суох Ньукулайыгар эргэ тахсыбыта, тахсыбыт. Уйбаныап Ньукулайга. Аана. Аана. Ол ол Аана иитиллибитим бу дьоҥҥо иитиллэммин өлбөтөҕүм диэн төһө махтаммытын билбит суох. Ол эһэм ааххаҥын сылдьарын истибэппин, көмөлөһөрүн иҥин. Оннук этэ. Онон дьэ ол дьон таһааран эһэм атын да сынньатар уонна миигин көрөн сүрэхтэрин сымнатаннар уонча хоннордо. Хоннорор илим баайар муҥха таҥар иҥин быһыылаах онтун дьэ көрөн олоробун күнү быһа. Олох халгыбаппын. Эһэбин таптыырым бэрт. Ол туттарын иҥин дьэ ол тугу үлэлэрин барытын көрө олоробун. Аны кыл түҥнэрэр. Хастыы эрэ гына-гына кыл түмэбин. Дьэ онтубуттан иҥин астынаммын иһин үлэлиибин диэммин олоробун олох тылайбаппын да халгыбаппын даҕаны ол бырааппын да кытта оонньообоппун оонньуу сатыыр олох кэлэн тырыта тыыта турар киһи буолла мин кыл түмэрбэр кыһаллыбат балтым киирэн көрөн эмиэ ол астыммытын игин кэпсиир куруук оҕонньор курдук кыл түмэ олорор илдьэн биэрдэ Ыам ыйын маҥнайгы күнүгэр илдьэн биэрбит быһыыта бырааһынньыкка уу бөҕө тахсыбыт 45 сыллаах олох эрдэ хаар ууллан оло туох баар туох баар сириҥ бүтүннүү уу. Ону дьэ маайга дьон этэрбэһинэн үҥкүүлүүллэр ууну кэһэ сылдьаннар Боотулууга. Мин ону иһин биир тахса көрөр буоллам. Онно таайым Киргиэлээх Тайыла дьамаанымсыйбыт, аманан били Кубанка диэн бэргэһэлээх буола сылдьыбыттара. Кыһыл төбөлөөх курдук манан киэргэллээх кириэстээх киэргэл орох кыһылынан, орох күөҕүнэн тигэн киэргэтэллэр эбит. Оннук сылдьааран үҥкүү этэр. Кыра оҕус этээччи буолан баран көҕө бэрт. Күөмэйдээх, көмүрүөлээх күөмэйдээх үчүгэй. Аны дьэ ол үҥкүүлүүрүн саныыбын. Оттон дьэ үлэлээх хамнаан күһүнүгэр, ээ сайыныгар бу холкуоһум, Кыһыл олох холкуос, бу биһиги киһибит диэн Боотулууттан тутан ылан аҕалан Сунтаат диэн диэн ыраах күөлүнэн оттотто оҕус сиэтэбин. Сунтааты билэҕин да? Сунтаат көтөрдөөх ботах да. Сунтаат. Манна эмиэ бар. Сунтаат. Төһө ырааҕый? Чурус сирэ. Ээ. Чурус сирэ дии. Уо, төһө ырааҕый? Ыраах буолла. Ыраах курдук өйдүүбүн. Ол Сунтаакка оҕус сиэппиппин ордук саныыбын. Атын күөллэргэ сиэппиппин оччо санаабаппын. Ол санаан хаалбытым диэн хаҥардыбаттар, хайдаппаттар даҕаны. Улаханнык хаҥарбат сирдэрэ. Ол ыарахан ыарыыга былыр өлбүттэр сыталлар диэн онон ол уйгуурдубаттар. Иччилээҕи буола бука. Билигин онно сылдьаллара эбитэ туһугааты. Кустууллар иҥ. Оттообаттар диэн. Ону тыыным быарым хаайтаран, аны оо кумаара үлүгэр тоҕо кыртаайа гына оттоматта күлүмэнэ өлө сыстым. Ийэмиэ ийэбин ханаан бөҕө кыһалҕаҕа киирдим да ийэбин ханыыбын. Олох дэриэбинэҕэ сылдьар үчүгэй эбээт буолла. Олох дэлэгэйэ көҥүл. Мин буолла бу куоракка детдомҥа сылдьыбыт киһи. Тыаҕа, айылҕаҕа ханна да сылдьыбатах кумаарка иһиэтэр диэни билбэтэх киһи буолла. Бу дойдубар иһиэппиппин умнан кэбиһэбин. Оннук буолар эбит киһи. Дьэ араас киһи баар, сорох мөҕөр эҥинниир, сорох үчүгэйдик сыһыаннаһар. Бөчүүтэ Уйбаана итиннэ олорбут оҕонньор кытамалыыр, Чурус Эҥиэттэ диэн от үрдүгэр турар. Ол оҕонньор лэппиэскэтэ суох, Чурус Эҥиэттэйэ. Чуруусап диэти Боотулу киниэтэ баат эрэһиинэ аппыкылаах, үгэһэрдээх, былааттаах уонна хортуустаах оҕонньор. Ол ити эрэһиинэ хаппыкыта суоҕа буоллар олох аан дойдуну кэрийиэхтээх хаартыска ити. Ол бэлиэтинэн дьиҥнээх хахалыы диэн. Ол эрэһиинэ хаппыкыта мэһэйдээбит. Ол ол түһэрбит. Тэрбэстээх буоллун арай. Тэрбэстээх буоллун арай. Дьэ ол оҕонньор Махаата манна лэппиэскэҕиттэн аҕаллара дии. Лэппиэскэбэр бычаах атастаһан бу курдук ыам кэнниттэн быычыкаан буолар эбит. Ону элбэх курдук өссө кыра баҕайылары аҕалар. Мин ону Туу киэнэ. хатырыктары үйэлэр хайыы сиэбэппин о хатырыгын абааһы көрөн хатырыгы хатырыктыырбын иһин сүрэҕэлдьиирим хайыырым абааһы көрөбүн сиэбэппин уонна лэппиэскэбин биэрэбин буолла уонна аччык сылдьарым буолуо ордук Онон ол аан маҥнай өйбөр хаалбыт ол Һунтаат атын күөллэр ааттарын өйбөр хатаабатахпын быһыылаах. Биир эрэ күөлгэ оҕус сиэппэт буолла. Ону ыһыкпын Охоноосоп Испирдиэн холкуос бэрэссэдээтэлэ дьэ миигин үлэһит оҥостон аҕалбыт киһи бэйэтэ тэрийэр эмээхсинэ Маайыска муҥнаах Дьэ үчүгэйдик тэрийэр бу арыылаах лэппиэскэ эҥин диэн. Ону сиэһиэ сылдьаҕын. Аны дьэ оскуолаҕа киирэбин. Оскуолаҕа киирдим да Боотулуу киһитэ буолаҕын. Аны онооччукка үлэлэтэ ыыппаттар. Боотулуулар тутан ылаллар. Дьэ Боотулуу аан маҥнай Мөрөөйүгэ оҕус сиэттэрдэ. Уҥуоҕум да кыра тэбэх буолла, бэһэллээммин игин туохха детдомҥа сылдьаммын маҥнай уҥуохтаах буолуоҕуҥ дииллэр этэ. Онно кураан дьыл буолбут быһыылаах, сир быһыта хатан, дьэ ол куттала, оҕус атаҕын тоһутуо игин диэн, дьэһэрэн диэн. Дьэ ол ону тумна сатаан игин дьэ аны бииһинэн ыллыктаныахтааххын, бугулу кэстэрбэххин, алдьаттарбаккын оту эмиэ оҕуһуҥ силэйэн ааһатыыр олох эмискэ түһэн кэбиһэр албастаах буолбут туттартаһытаргын билэр инньэ гына эмискэ түһэн кэбиһэн ара сиэлийэн ааһар оту ону дьэ хаһыытыы түһэллэр буолла аны иһиэлиттэрбэт буолаҥҥын эмиэ кыһаллан мүһэллэн үлэлээн хороҕор сылайан элээн курааҥҥа утатан бөҕө буолаҥҥын Халлааны кэтээн тахсаҕын киэһэннэ. Хамыыр түстүн диэн. Ханна былыр баара буолла диэн, өдьү кэлэ түһэрэ буолла диэн. Ону кэтэһээтигин. Аны кимим кытамаһытым ньаҕай Ыстапаан. От үрдүгэр турааччы харах тайыла. Харах тайыла киһи үрэйигэр үчүгэй, бэрт баҕайы, эйэҕэс баҕайы. Ото кэнниттэн хаҥарар идэлээх эбит этэ. Оттон ньаҕай биир кэм олох хокку баҕайы үчүгэй һэ-һэ диэн күлэр дэҥҥэ һэ-һэ диэн кытамаһыт. Ону мин дьэ үлэбэт диэтээн эрдэ тиийэбин ыла чаһыыгын диэни билбэппин инньэ гынан көннөрү уһугуннум даҕаны үлэбэр барар санаалаахпын. Ол туран барабын кэллэхпинэ ньаҕайым хайыйа кэлэн отугар бурдук өйөнөн олорор нуктуу түһэрэ буолуо ол иһэрдэ турар эбит үс көҥүн туран туутун көрөр быһыылаах Онтон аны үөлүнэн кэлэр, балык үөлүнэн онтун сиир. Дьэ ону тиийдэхпинэ хата Мэхээлэ ким тэйдинэ кэллэ диэн үөрэр уонна туран мурдук ырбаахытын арынан тарбанар от сыата эҥин буолан киирэр уонна көлөһүнэ эҥин ата аанньа буолбут киһи этэ кыһыйар көлмөстөн инньэ гына турар буолар тоҕонньор этэ. Кэлин да көрдөҕүнэ үөрэн бөҕө. буолар, үөссэ көрсөр. Оттон киирэн иһэн аны хороҕор кими харахтайланы сырсыах диибин. Били киэбитигэр түргэнник кэлээрибин, сорох иһигэр сүүрэн кэлиэхпин баҕарабын. Ону айаката дии тугу ылайдым дии кыайа хатаа сүүрбэппин. Хайдах киһи хатаа сүүрбэт буолуо кыратык даҕаны бэдьэйэн иҥин сүүрүөхтээх буоллаҕа дии диэн онон мунаараммын ол мучумааныгар түһэбин. Хайдах хатаан сүүрбэтий диэммин. Оттон Ороот кыратык күүрэр. Оттон утуруктаары гынным дьээбэлэнэн баран тохтоо хаалар. Кыратык күүрэн баран дьээбэлэр тохтуур албаһа. Утуруктаары гынным. Үчүгэй баҕайы оҕонньоттор этэ дьэ. Онон ити киһи киһини үлэҕэ үөрэтэр, тулуурдаах оҥорор. Кинилэр хайҕаан хайаан көмөлөһөн сылдьар буоллаҕыҥ. Ол аны оҕуһуҥ ардаҕыҥ буоллаҕына маска киирэ хаалар олох. Дьэ ону бу сирбит бөҕөнү кэһэҥҥин кумаар бөҕөҕө дьэ бараҥҥын тутуохтааххын. Аны хороон туттарбат. Аны уулаах буолар оттото итинэн барарга. Ол ууну кэһиэхтээхпин. Ол иһин дьэ абааһы көрөөтүм оҕус тутарбын. Ону ньаҕайым эрэйдээх аҕалан баайбыт буолар этэ дөссө. Оо, онно махтанан бөҕөбүн. Киһи махтанар Оттон аан маҥнай от охсубут сирим Дьэ ити эппитим дьэ ойоҕос кытаанах буоттаах, ону ыт кэтэҕэ барыта олох киһи сатаан охсубат. Онно уолаттар олох уонча хоммут охсубуттара инньэ гынан хатыыр буолбуттар. Мин буолла кэлбит киһи хатаспаккабын ол буору буор хатаһыттар киһи Оттон аан маҥнай от мунньубут силим аҥала, оччотооҕу аҥала диэн аатын ааттаабаттар, кырдьаҕас аата эбит. Оноҕоччут олорбут сирэ. Сайылык диэн ааттыыллар этэ. Оттон кэлин манна кэлбитим, киһи барыта аҥала диир буолбут этэ. Билигин хайылык диир киһи суох. Хайылык диэбэттэр Эдиллэр Аҥаардаһаллара буолуо. Аҥала дииллэр этэ. Биир эмэ киһи аҥала диир, ата биирдэ эмит. Үксүн хайылык дииллэр. Хайылык диир буолар. Оттон биирдэ Оонньуу сылдьаммыт тураах бөҕө, хаҥа бөҕө бөҕө. Оттон ону билээри барбыппыт эбитэ дуу, барбыппыт арай дьэ мас от бөҕө барыта түөрүллүбүт игин дьэ охсуһуу кыргыһыы бөҕө буолбут. Бөрө бөрөлөр дуу, бөрө дуу сылгыны тардыбыттар, сиэбиттэр. Дьэ ону Таба Дьаакыпка сылгыһыт киһи буолла. Онно кэлэн тыллаатыбыт. Дьэ ол муҥнана сатаабыт эбит. Ат бэриммэххэ. Ол оҕонньор сүтэрэн кэбиспит сылгыта эбит. Ол кэннэҕэ тугу эрэ көстөн дакаастаннаҕа. Аны буолла ити Ыылаахаптар манна бөтөстөр дьэ бары бөдөҥнөр, улахаттар, элбэхтэр. Инньэ гынан атын оҕону оччо чугаһаппаттар бу бэйэлэрэ бэйэлэрэ сөп буолаллар бу. Нынныыт диэн улаханнара, онтон Ыдьаа диэн баар этэ. Онтон Ырыырык диэн оччугуйдара. Ол ыккардыгар өссө оҕо баара хайдаҕа элбэх баҕайы уоллаах курдук саныыбын. Бу оскуола остуораһын хамнаһыгар олороллор. Аны биир икки харааһыах ийэлээх ол эмээхсин дьахтар ити Ыылаахаптар эбэлэрэ эмээхсин сүүһүн туолбут эмээхсин игин дииллэр этэ. Ол эбэллэрэ да буолуо көрбөт. Ол олор иитиллэ олороллор. Аны ыарахан олох. 47 сыллаахха дуу ол ыдьаалара өлөн хаалбыта. Чинэкийэ хорукка ыыппыттар. Кумааҕы туттаран ыыппыт. Түлүппүөн иҥин диэх буолла. Икки көстөөх. Бу сарсыарда даҕаны аанньаһаабатах уол баран Чинэкигэ эмиэ аһаабатах. Ким да аһаппатах, чаайдаппатах. Ону эргиллэн кэлэн иһэн суолга тииккэ өйөнөн өлөн олорорун булбуттар этэ. Саас. Өҥөрө быста. Уу-хаар тахсыбыт кэмэ. Дьэ, ордук хоргуйан өлүү баар этэ диэн ити уһуруйабын алыым. Сэриитэ кэнниттэн. Ол онно оҕолор дьэ аһыйан бөҕө буоллубут. Мэник баҕайы уолаттар буолла. Оһомо киһи өлөрө диэн сүрдээх буол. Өссө онно оскуолаҕа үөрэммэт буолбут киһи буолла кини. Дьэ, сүрдээх дьыала буолбат да бу. Хорукка барбыт киһи хоргуйан ылан хаалара дьэ. Аара быстаран. Быстан. Ынырык. Аны биирдэ сөтүөлэстим ол уолаттары кытта эбэҕэ. Ону дьээбэлэрэ бэрт. Ууга баттыыллар киһини. Чачатан ылара ыһаллар. Олох баттаан кэбиһиэхтэрэ эбитэ дуу, туох эрэ таҥара көмөлөһөн дуу, иһитэри баттаабаккалар тыыннаах хаалан хаалаҕын. Онтон куттанаммын кыдьыспат буолаат. Аны дьэ бии хыссан иҥин муҥнанан истэххинэ утуруктаамман эмэһэлэрэ туттаммаан айахха үрекке хабанньа Дьэ бырыкаас да дьоннор эбит тутан ыланна ол иһин абааһы көрө кинилэргэ чугаһаабат курдук оннук гынар киһи уһаабыт итиннэ Аны дьүлэй дьиэтэ диэн баар. Ааммыҥна истэбин оннук бырыкаа. Дьоно баар олох куһаҕан. Били оруоһу гын ону маны бары сииһиччэччэ. Инньэ гынан истэрэ да аанньа үрдэ сылдьар бу. Инньэ гынан утуруктара хойуута ыһыта куһаҕан. Инньэ гынан ити былыргыны дьиҥнээҕинэ кэпсиибин. Аны туохха оонньуу сылдьан тугу Кылаат да булбуттара баар, халабаарга көмөн кэбиспиттэр, таастан булбуттара. Ону ол хаһааҥҥы харчыта биллибэт, былыргы буолбатаҕа буолуо хайдаҕа диэн. Онтон сүтэн хаалбыта, ханна гыммыттара биллибэт. Аны туран Дьүлэй дьиэтин кэтэҕэр оонньуу сылдьаннар биир оҕо чөмчөкөтө сытарын буланнар, ону көрөн эҥин дьэ куттанан бөҕө буоларбын өйдүүбүн. Били аас дьылга оҕо эҥин сүтэн хаалар, мунан да хаалаллар игин уонна оҕолоох дьахтар хантан эрэ иһэн эмиэ оҕото өлөн хаалыан сөп. Онон ол ханна сытарын ол ыт аҕалбыта дуу, бэйэтэ онно өлбүт сиригэр сыппыта дуу биллибэт. Дьэ төбөтүн уҥуоҕа сытар көмүллүбэтэх оҕо. Оннуктар бааллар этэ урут. Туохха ыһыахха хороҕор мучумаан тахсар. Иһин биир төһө да дьон көрсүөтүн иһин биибэ диэн атыылыыллар. Билиҥҥиннэн быраага, оччотооҕу быраага диэн тылы билбэттэр. Биибэ диэн. Биибэ иитэллэр диэн буолар. Ыаллар. Дьэ ыаллар. Аны холкуоһуҥ били дохуотуҥ уотугар буолуо. Эмиэ ирээттээн, өлүүлээн биэртэлиир биибэ ииттэрэр дьоҥҥо. Ону иһэннэр итирэн хаалаллар. Кыайыы ыһыаҕар манна бу кыһыл олоххо топторго ыһыахха итирэллэр, итирдилэр. Оҕонньоттор тугу да испэххэ сылдьар дьон манан кыраҕа да итирэллэрэ булу бука. Элбэҕи да иһэллэрэ булу нуорбаларын таһынан иһин. Онно биирдэ ыллыан ирээтин иһэн эрийтэн кэлбит киһи. Иһэн баран Маайыска ол холкуос бэрэстээтэлин ойоҕо туган биибэни нуорбаннан түҥэтэр. Отуохха атыыһыт курдук остуол тардан баран онно туран атыылыыр. Хос иһигэр турар кини хонтуора хоһугар, оттон аан хоско ол дьон дьэ уочараттаан боҕолор. Онно уочараты быһа силээн күүстээх улахан буолан киирэн былдьаһар буолла. Миэхэ аҕалыгын өссө ыыстаабыт маайысканы уонна туохха иэдэскэ ырбаппыт дьахтары. Ол айакалаах буолла улахан киһи ырбатара. Онуоха дьахтар уодуттан хайа тардыбыт. Ону эмиэ Сэниэлээх дииллэр этэ Маайысканы куруук үлэҕэ эриллибит дьахтар. Биирдии бууттуу, иккилии бууттуу олоҕун быһаллар дииллэр этэ Бүүрэ Мэхээлэ дии. Маайыска уонна оннук быһар киһи суох. Ол төһө киэҥ сир буоларый? Биир буут олоҕо. Дьэ Байбал аны мындыр киһи билэр, ыйытаар билэр эрэ. Олох. Бурдугу. Бурдугу биир буут олоҕо. Биир буут бурдугу ыһар сир. Оттон киэҥ сир буолуохтаах. Ону быһал. Бу ньэчимиэн бурдугуҥ диэн олох ыраас буолбат. Хатыы от боҕо туох да киһи илиитин сиир. Ону үтүлүгүнэн иһин эмиэ туттубаккын. Ону бичэрдээх илиилээх буоланнар быһаллар буолла. Дьон ол бүүлэлиин ньымалаахтар үһү. Хайдах бурдук кууһан ылан эрийэ тутан быһа-быһа биирдэ тардан ыллахтара дии, иккитэ үстэ таттахтара дуу баайыы буолар үһү. Ордук түргэнник быһаллар эбит. Онон били тэтиэнэх дьахтар буолан ол гимнастерка эбитэ тутуа эбитэ Тэрииттэн кэлбит киһи ырбаахыта бөҕө буолуохтаах. Ону улуун хайа тардыбыт диэн баар этэ. Аны ким Бөчүүтэй баана таһырдьа эмиэ бүүбэтин иһэллэр, ирээт бүүбэтин оҕонньоттору кытта. Дьиэтигэр иһин барбат эбит, били көххө бу мустан аһыырын ордук эбит быһыыта ыһыахха. Ыаҕайаҕа кутан илдьэ барыахтарын сөп этэ буолла. Ону инньэ гыммакка дьэ иһэллэр. Ону тыллаабыттар. Охоноосоптордуун Бөчүүтэй баана дьукка ааҕын олорооччулар. Онон билсэр буоланнар ол киирэн быллыаны кууһан ылан баран таһырдьа таһаарбыт. Ол таһааран истэҕинэ илиитинэн атаҕынан холуотаттан тэбинэн тахсыбат буолаата. Ону буолла үстү дьулуруйан көмөҕүһүннэрбэххэ да хайаабахха да таһааран кэбиспит. Оттон тахсан Уйбааны кытта охсуһа барбатах буолуохтаах. Хоттороро биллэр бу. Оннук буолан турар. Аны туох Боотулууга биирдэ чөккүү итирэн хаалан баран Макар уола Ньукулааскыны кырбаары дьэ эккирэтэн Носпуо хоппулуоттаах. Хоппулуотунан ол пуортаммыттар. Ол үрдүнэн түөтү оҕонньор дьэ өккүрэтэ хамсатын болточчу тута сылдьар баһын ол хамса баһынан охсоору орудиета улахан орудие онон оҕуста ата киһи гыныа да хамса охсор киһи Ону көрөн дьэ биһиги сайтан көрөбүт. Иинэ курдук. Аны буоллаҕына маҥаас төбө Ыстапаан. Илэрэ ини төбө Ыстапааны. Хөтүөччүйэ Ээ, ол биһиги кырабытына, биһиги куохпутуна өллөнү дөссө. Ээ, оннук буолуо. Төрүү иликпитинэ өлбүт буолуохтаах. Ээ, оннук Чинэкүйэ. Ээ. Чинэкү. Дьэ, ол дьон орулаан ордоотаах киирдээх ойоҕунаан Хөдүөччүйэ мааны диэн аатырар муус солко бытыгыстаах былааттаах дьэ онтун бааммыт наһаа маанымсыйбыт ыһыахха Дьэ, оҕонньорун арыалыы наһаа таптыыр быһыылаах төбөнү. Баайын иһин таптыыр о. Баайын иһин таптыыр, баай киһиэхэ. Дьэ, оҕонньор дьэ, дьэ, айдаан киирдэ балыыһаҕа. Дьэ, адаар хара түөкүн, хара ыт хабарҕабын оҥотон кэбистэ дии-дии дьэ киирдэ. Хабарҕатын оҥотторон баа кини кэлэн айдаара дьахтаабыт. Оо, куттанан баа буоллум амин. Аманан бу дьуккуруйуулаах эбиккин тугунан дьуккуруппута буолла дьону дьол эмтэтэ ону туоһу оҥостон үҥсээри айтаама аны ким Бойуорова Марфаны ойоҕолоһо буоста начальнига Евдокимов Ньойдьой диэн баар этэ хоро киһитэ ол дьэ итирэх аалан баран Итирдэҕинэ дьахтары була сатыыр киһи эбит ол. Туор оннуга киирэр эбит. Кытыга. Охсуһар. Охсуһар дьахтар. Оһуох. То дьахтарымсах ба. Дьахтар биирэ киирэр ба. Ол итирдэҕинэ. Муохалаах дииллэр тутуох. Ол балыыһа киирэн онно дьахтар элбэх бу ыарыһах бөҕө ыгым бөҕө. Дьонно итини тардан көрөр ыгын итирбит. Отом омуоха бата этэ олорор. Туппалана сылдьар. Бу бу дьиэ аттыгар. Ону ол кини көҥүл көрүлүүр. Ону дьэ куттанан бөҕөбүн мин. Дьахталлар эмиэ куттаналлар быһыылаах. Ким да утарсыбат, хаҥарбат, көнө куотары сатыыллар. Онтон арай огдуос киирэн көтөр түстэ. Уол ааныгар туран көрбөлөөтө. Огдуос эдьиийим олох. Апанаас эмээхсинэ. Апанаас эмээхсинэ. Оччотоо эдэр дьахтар буолла. Күүстээх, күүстээх. Эдэр дьахтар көрөн туран баран баран били куһааны диититтэн ылла даҕаны таһырдьа иһиэтэн дьөмсөрүтэн таһааран бара турда. Ханна дьибит буолла. Утарылаһар кыаҕа бу куһаҕан илиитэ диэн сэриигэ араанньы буолбут илиитэ баара туһуа ол ким куһаҕан туга төрдүгэс баар буолуо. Ол ону оттон тут айакалаах буолла. Аны октуоһун хасса уа куттаммат. Ото туста иччибит быһыылаах. Огдуос былыр. Аны ким Боппуоп Ньукулай Алексеевич диэн саха тылы учуутала баар, боһуун сиэнэ. Эһиги олох билбэххит эрдэрбит. Ити кэргэнинээн Намҥа угаартаан өлбүттэрэ. Уоллара ити Валерий Валентин дуу успуорт туһунан иҥин суруйар уол баар этэ хаһыакка. Виталий. Э, Виталий. А, Виталий диэн. Өлбүт уол. Корреспондент была Виталий. Попов. Попов. Виталий, Виталий. Ол эһэтин аахха таһаараннар тыыннаах хаалбыт. Дьэ, ол боппуоппут Ньукулай Алексеевичпит итирэ хаалан баран, дьэ, Һөдүөттээхтэн тахсыбакка түүнү быһа маантайтанан, ол Аана диэн олох эмээхсин бакыйыттан бытан аҕа, Һөдүөт эмээхсинэ. Онтон арахпат. Оҕонньоро баар. Оо, дьэ, эрэй бөҕөнү көрдө. Биһи буоллаҕына Һөдүөттээххэ киирэн оонньуур этибит. Онон би көрөбүт буолла. Ханна тахсыаххыный? Оонньуу сылдьар оҕо. Ону дьэ эмээхсин буолла эмиэ кыбыстан ба үөрэхтээх киһиттэн оҕонньоро баарыгар киһи ол булаһа тыыһыйтара куһаан баҕар. Өтүөх буон наһаа һымнаҕас оҕонньор киһини кытта олох ииссибэтэх, баайсыбатах, этиспэтэх киһи, кими да кытта мөккүспэтэх киһи дэлэҕэ ээхтоҕор диэхтэрэ этэ. Барытыгар сөбүлэһэ этэ. Оттон иһигэр сөбүлэспэт буоллаҕына ол Эй, аах тоҕо, дьаман баран. Хөбүлээбэт, этээн, Аккаастыыр быһыыта. Барар буолла. Эй, аах тоҕо, дьэ буоллун. Наһаа үчүгэй оҕонньор. Онтон дьэ ыксаан оҕонньор тутан охсубат игин. Кутанах куттанар буолла. Ол таһаарта ол киһини. Нарааҥҥы спортсмен атаҕынан иһин атамаан эбит урут. Хатыҥыр буолан маатта сэтиэнэх да булу баар. Ону таһаарта урукку дьиэ быа тартарда. Быа. Оҕонньор оттон тутар буолла. Тутат туран дьэ нараа киһи тэбинэ тэбинэ тартар маҥна аппаҥната көрө сырытта эмискэ өмүтүннэрэ этэр кии буолла. Ону оҕонньор астарбата. Оттон хайа муҥун туруо дьэ барда. Ордук дьоннор бааллар этэ арааһынай. Аны Лөксөһө Мэнэмис Уйбаныап диэн дириэктэрдэннибит. Ол ыам ыйыгар игин маайка ыҥын дьэ итирэр. Оҕус хараҕа Лөксө. Оччотооҕу бары учууталлар игин иһэллэр. Киһи итирэрэ көҥүл курдук. Итирэр итирбит киһи дөссө киһиргиир. Борукуоппай һыбыт чимиэннэн итирбитэ буолар этэлээх. Кыратык холуочуйбут кыратык да испит буол дэмнэнэр. Дэмнэнэр. Дьэ мин аһаатым, дьэ мин истим, арыгы истим. Ньукулай Афанасьевич Холотуурап иһэттэ, маанылаата, бүгүн диитигэ киирэн ыаллары кэрийэ. Онно балыыһаҕа киирэн киэптии. Отто туоһуттан дьэ, ону улахан баайы киһи дьэ ол кэпсэнэр. Дьэ мин истим, арыгы истим диэн. Ол кэпсэнэр. Онон көҥүл арыгы иһэр. Оттон хааттылыыр ол дьэ бобуулаах. Ону хомсомуоллары тутан ылаллар. Эбиэт тутта дөссө куһаҕан. Ол иһин өтөҕү ыгым буланнар кистээн уоран хааттыбыллар. Оттон итирик киһиҥ ол көҥүл сылдьар сырыттаҕа ол этэ дэриэбинэҕэ. Оннук баар этэ. Ону это олох буолла. Уонна быйыл урут эттэрэ-хааннара тулуйбат быһыылаах сэрииттэн иин көрбүт дьон дьэ ытаан боҕо ньиккирэһэллэр, итирэн бараннар бары ытыыллар. Эр дьон эмиэ. Уонна тиистэрин хабырынан буолаллар. Билигин тиис хабырыныыта диэн баар дуо? Хаахары көмүллүү курдук кучугураччы дьэ кытаанах баҕайытык хабырыналлар. Хабырыныы уурайбыта кыычыгыраталлар уонна. Уонна дьэ хотуолууллар. Сүрдээх буолар дьэ киһи итирбитэ. Кэлин уларыйдаҕа. Ким Мохойоҥ уола Бүөтүр Дьэкиэх баҕайы хаҥалаах киһи дьоҕол ытаан харылыыр уонна итирдэҕинэ ол оҕото уоҕуттан төрөппүт оҕото уоҕуттан аркыыра тутуохтуур ньиэрбэтэ куһаҕана дуу дьаһаарылыыр акина урку ытыыр боотулууга куруук сылдьар ыһыахха маҥнай хаҥа холуочуйа сылдьар кэмигэр үҥкүүлээн хадьыаланар дьэ харыапыс үҥкүүлүү үҥкүү этэр хаҥата киэҥэ баҕа иһим дьон киирэр онно дьэ хойуу баҕайы хаҥалаах киһи дьэ дьэ хадьыаланан уһун баҕайы илиилээх уһун баҕайы истээх кылгаһа атахтаах үгүн киһи сэниэлээх буолара халыҥ киһи этэ үчүгэйдик мунньар дииллэр этэ сэниэлээх буол бүлгүнэ күүстээх буолан үчүгэйдик мунньар буолуохтаах аттаах мунньааччы быһыылаах Кинини кэпсииллэрэ дуу, холуочуйан баран уу баа киирэн баран холуурун икки холуурун хаптаччыктаан көбөйөн баран кырбыыр. Аҥаа кырыттан иһэн иһэбин дии-дии хаама диэн кырдьаҕастар күлэр буолаллар. Буолуо ээ. Кини да буолуо. Мохойоҥ уола дииллэр. Ол кини кини буолуо. Баһылай игин Баһылай көннөрү охсуга сөп буолуо. Мохойоҥ уола Баһылай. Армияҕа киирэн иһэн Эллэй уола улахан уола бөллөөт. Мохойоҥ уолун табаарыһым Баһылайы быһаҕына анньан кэбиһэ бадьааҥҥа искэ анньыбыт. Дьэ онно да айтаан мучумаан бөҕө буоллубут, туох да үрдээх киһи барыта толкуйда куттанна. Киһи киһини быһаҕынан анньара диэни хаһан да ким да истибэтэх буолар. Уонна көмөтө доҕор. Дьэ соһумар быһыы буолла да. Аамай куһаҕан быһыы диэн ол эбит этэ. Оттон ол хаайыга испиттэрэ буолуо. То киһитэ хайдах хайахтаабытай? Ээ, кыратык анньыллыбыта тухайдааты. Тыыннаах хаалан мохойон уола Баһылай ырыттаҕа дии. Буолбат диэ. Хойукка диэри баар ини. Баһылай мохойон уола. Ээ. Самолет кэлэн ылан барбыт быһыылаахтыы. Ээ, ол ол кэмҥэ дии. Уох, кини хойукка диэри баар ини диибин. Оҕолоро эҥин диэн бааллар дии. Баһылай, Мохойуол Баһылай туй фамилията ким этэй? Тимэпиэптэ ити Кларалаах эн утаалар. Байбаас ким буолар? Байбаас аҕата ким? Ким диэн дии? Байбаас аҕата. Байбаас аҕата. Уола уоллаах Э, сити куда да холорор да. Павлик, Павлик те. Байбаа, байбаа. Билбэтим ээ. Петрович, эти алааһын туһунан били баарын дьоннорун иҥин туһунан били бэтэринээр туһунан, бочуута туһунан кыратык кэпсэспэккэ били. Э, бу Хаман эһэм аахха олордохпуна Суҥха ойоҕо диэн кэлэр этэ, эбэм дьүөгэтэ, кырдьаҕас эмээхсин, таҥараһыт аһыырыгар таҥараҕа уҥа кириэстэнэр, аны туран аһаан бүттэҕинэ эмиэ кириэстэнэр уонна чааскытын иҥнэри ууран кэбиһэр бөлүһэтигэр хайаан да ытыгар Түҥнэри буолбата иҥнэри бүппүтүн бүппүтүн ытыгары уурар Бэлиитэ. Ол аата бүппүтүн биллэрэ. Хорохто түҥнэри уураллар, оннук түҥнэри уурбат. Түҥнэри буолла топпуккун биллэрэ. Ону Олордуу буоллаҕына астыматаххын биллэрэ. Уа. Билигин дьонно топпокко тураллар. Билигин билигин то тутуллубап. Олор дьэ уһун баҕайытык чаардыыллар, дьэ кэпсэтэллэр, онно маны былыргыны. Хуҥха ойоҕо Ыарыкчаан диэҥҥэ ыраах олоро. Онон дэҥҥэ кэлэн барар. Ыарыкчаан диэҥҥэ. Аны Хаманна ол эппитим дии, бэтэрээ өттүн бу кыһыл олох оттуур, ынараа өттүн эһэбэдьээн оттуур диэн. Отчуттар киирэн дьэ охсон буолаллар. Аҕыйах күн охсон бүтэрэллэр быһыылаах. Биир күнүнэн бүтэрбэх буоллахтарына. Ону кыыл көҥүччааттаабаттар ыыра буолла хааммыта. Онон бэйэлэрэ отууланан чаартаналлар, отуу туттубаттар хонууга. Дьыл үчүгэй кэмигэр курааҥҥа кэлэн охсоллоро буолуо. Аны онто балыктаах буолар этэ быһыыта бу. Маарылыыллар игин этэ. Аны киирэн кус оҕолууллар. Арыылааҕы буолар этэ аттыгар хымыт таһаарар буолаллар этэ. Арааһа арыылаах эбитэ буолуо. Тыыраахы ымыыта. Тыыраахы кус сымыыта аны хомуйан таһаарар буолаллар этэ. Ханна эрэ чугас маардааҕа булуу дииллэр. Аманна ол Ититиэрдэ ымыттыыр бар. Оччотооҕу элбэх да кута кута ыҥым баар буолла. Ол онно киирэн туохтууллара буолуо. Арыы курдук баар буолааччы дии. Арыы арыы кута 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 буолуо. Уста сылдьар. Онно киирэн ымыттык буолуохтаахтар. Оннук аны туох томторго олордохпутуна от тэбэн таһаарахтылар. Саас күөл отун. Оҕолор күөл отун сиикитинэ дьүүт төбөхтүк. Күөл ото диэн баар. Хайдах өйдөөн ба? Билэн билэн. Кии сиир диэн билээт Билэн. Билэн. Орохтор билбэппит дииллэр. Билигин да үүнэрэ буолуо. Билигин даҕаны үүнэрэ буолуо. Боотулуу үөрэнэйдэн оскуолаттан перемене үүрэн киирэн тэбээсийип буотта. Ити алтон алтон түөт Иэччибит тэбэм буолбат. Үчүгэй баҕайы минньигэс амтаннаах. Алтон биэс Ыгыныгын атырдьах курдук муҥур үчүгэй баҕата өҥүн көрүҥнээх буолар. Ити палочка диэн баар буолар буотта. Нууччалар астара. Ол оннук курдук бөкүнүк буоламма кыра уонна ыгын-ыгын быһыылаах. Дьону тыыга тиэйэн тахсаллар эбит. Онон даатар бүтэрдэ. Нечистай эһээччитэн даатар. Урут быстакка дьылларга саха хаас специально муҥу хомуйа үөрдэ киирэр. Ону тэлтиһиэммэ муҥнаахтан истэрин хааламман биһиэхэ биир номох баар олор диэн ыһытар. Тоойуом таҥара ол киир үһү. Таҥараттан көрдө сылдьаары күнүн иһэн хайа бараары гынна дии. Ону уола таҥара үҥэр үһү. Били хаттан үҥсүү хымыйаннан үҥэр буолла. Онтон пуус гына туруктуур үһү. Туруктааман Оо, айыы тойон таҥарам диэтэҕэ диэн ити хойукка дылы оҕонньоттор кэпсиир буолаллара. Көмөлөстө диэн. Ону ити улахан тааска хаас мунньан баран, өрүн иһиргэ ууран баран, ол ону иһир, оо, наһаа үчүгэй буолааччы. Нууччалыыта сусак зонтичный дииллэр быһылаҕара, ити билиҥҥитинэн научнайынан. Ымыйах дииллэр, сорохтор, сорохтор чэ биһи диэки күөл ото диэн. Ымыйа диэни, ымыйах, ымыйах диэни, манна киһи сиэбэт ото тагдайа сытааччы. Үөннээх, онтун ол аата быһыылаах. Мин оннук курдук өйдүүбүн. Ким? Сүөһү көрөн иһин онон-манан бара олорбон мырыйар Түөтэр күөлүгэр игин. Холкуос бытархайдааны ханна баар иһинэн тарҕанан. Көһүү үлүгэр Оттон бэлин били холбооттоон арааһа ити манна түҥҥэттэрэ буолар. Баар, бактыгап бэрэтэ баар. Олорбут сирэ буола бастаан олорбут сирэ. Балааҕыйа бэрэтэ диэн. Дьөссө киҥнээҕэ. Балааҕыйа бэрэтэ ол ийэтин аатынан. Бөһүөлэк билиҥҥи оннун буола дьибэл элбэх да көспүт быһыылаах этэ ханан даҕаны. Бастаан биирдии ыалы биэстии хастыы ыал кыны-кыны холкуос гынан били түбэ аайы мунньаллар. Онтон нөҥүө иһиргэ көһөрөллөр. Онтон өссө нөҥүө иһиргэ көһөрөр. Бастыһах көссүө баҕайы оҕонньор быһа дьээбэлээх быһыылаах. Дьэ пиэрмэҕэ үлэлииллэр ол туохха Сүөдэр күөлүгэр быһыылаах этэ. Онно олорон кэпсиир, син элбиибит, элбэхпит ол дояркалар игин уонна ол ийэлэрэ, эмэннэрэ ким Дабыыт. Дабыыдап Мэхээлэ ойоҕо Баскатин Арамаан Михайлович ол кыыһа дайааркалыыр буолан онно олорор кырдьаҕас эмээхсин. Эбэм эбэбин кытта бырааттыылар оҕолоро. Ол онно баттыах кэпсээ Алдаҥҥа ыҥын бэдэрээк көтөөһөйдөр эбит. Онон билэрэ буолуо. Уонна тугу эрэ өссө эбии кэпсиир. Ону эмээхсинэ дьөр баачы истээн алаата өһүргэммэт игин. Хаҥа мустаһатыыллара бу. Маайтаах ийэлэрэ Татыйына диэн баар. Кыра оҕолор турдулар. Аһыы бу. Эмискэ. Тигинэн олор өйдүү иһиттэр буоллаам дии. Кымыһын иһэн, иҥиннээн, быыппаҕын иһэн. Буоккалааҕы кытта бу ыаллыы олорбуттара. Аймах аймаҕырҕаһаллар тутуохтуу. Үчүгэйдиилэр. Ол Татыйына хараҕынан олох мөлтөх, куһаҕаннык көрөр. Уонна наар чарапчыланан көрөр киэҥ баҕайы хаҥалаах Элбэх оҕолооҕун Маай диэн, Тоҥ Мүөтэр диэн, игин эмиэ Кыһыл Кыыс диэн ол эмээхсин аатын Татыынатын умнаммын Даарыйа этэ дуу, ким этэ дуу диэн оҥорбуппун кэмсинэбин дьэ. Хайдах итиннэ Татыына диэн кэбиспэккэ кэлбит киһи. Ону оноҕоччут атаһа, табаарыһа да диэбиттэр бааллар, бэйэ саһылыгын хостууругар илдьэ сылдьар киһитэ. Хаһылы хостотор. Бытаны. Бытаны. Ол диэн дьэ кытаанах үлэ буолуохтаах. Чутаа тимир күлдьэх уох буолуохтаах. Мас күлдьэҕинэн бу киһи буукканы быһа туханнык туу аһаабакка аччыктаан ыран.